Okay, ready? One. Okay na, Arwin. Come on, come on. One, two, three, go. Ang galing ng batang Areo. One, two, three, go. Ayun, one. Ayun na, one. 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 Two. Three. Tanay! Okay, one. Alcohol muna. Alcohol ulit. Alcohol ulit. Alcohol ulit. Oh, dali, one more. Alcohol ulit. Saan hawak ang kamay. Okay na. One. Wala pa. One, two, three, go. What? Timba dimba dimba ringa ringa di. Timba dimba di. Exercise nga eh. Exercise. Kailan exercise? Exercise tayo tuwing umaga. Tuwing gabi pala. Tuwing gabi pala. One. Wait na. One, two, three. Wow. Nagaganyan ba ako? Oo. Malakas ka ate. Na. One, two, three. Tayo. Wala. Okay. One, two. Wala pa eh. Ano nga mo eh. Uy. Ayos ka. Ayos. One, two, three. Ang galing na. Oh. Ang galing na. Ikaw ulit. Ikaw ulit. Oo. Ano mo gusto tawid patikon? Ha? Patikon tayo. One, two, one, two, three. Yay! Ayan na guys, so umupo na ang baby ko. Nya! Gusto na. One, two, three.